Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты минӕвӕрттӕ дарддӕр фӕсивӕдимӕ хъомыладон куыст кӕнынц. Ӕрӕджы фембӕлдысты ирон филологийы факультеты студенттимӕ. Мадзалы ӕрбахуыдтой уазджыты дӕр. Фембӕлды сӕйраг темӕ – ирон сылгоймаг ӕгъдау ӕмӕ ӕфсармы сӕрӕвӕрӕн, царды фидауц, бинонты фарн. Ӕрдзырдтой дзы ирон сылгоймаджы бынаты тыххӕй ӕхсӕнады, бинонты, йӕ фӕлгонц ӕмӕ ирон ӕгъдау халӕг хъуыддӕгтыл. Ныхас рауад цымыдисаг, кӕстӕртӕ ӕмбырды архайджытӕм лӕвӕрдтой сӕ фӕрстытӕ. Ныхасы минӕвӕрттӕ сын дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой, бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты минӕвӕрттӕ фӕсивӕдимӕ дарддӕр дӕр ахӕм фембӕлдтытӕ араздзысты. Сӕйрагдӕрыл нымайынц кӕстӕрты раст фӕндагыл сывӕрын. Гыццыл чызджытӕ, райсом мадӕлтӕ ма сӕхӕдӕг хъомыл кӕндзысты чызджытӕ. Мӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ махӕн ирон адӕм рӕсугъд куы уой, ӕнӕниз куы уой, уӕд нӕ наци дӕр ахӕм уыдзӕн. Нӕ райсом бон дӕр афтӕ рӕсугъд уыдзӕн. Мӕ дыууӕ, ӕртӕ, дӕс чызджы афтӕ куы рлӕууын кӕнӕм раст фӕндагыл, сыгъдӕг фӕндагыл, уый дӕр уже бирӕ у. Ӕмӕ алы комитет дӕр, алы район дӕр комитеттӕ скодтам, ӕмӕ уыдон дӕр сӕ куыст кӕнынц.